Om Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit, punapi gatrané? Dumugi alit-alit sareng sami setata kénak tur rahayu nggih. Kacunduk malih sareng Bu Guru Gita. Ring rahina puniki Bu Guru jagi ngicénin alit-alit tugas basa Bali, indik nyeritayang utawi nelatarang kliping objek wisata sané sampun karyanin alit-alit ring minggu sané sampun lintang. Nggih. Nah, alit-alit, ring video puniki taler Bu Guru jagi ngicénin conto, sapunapi nika, nyeritayang utawi nelatarang indik objek wisata. Nggih. Contonyané sakadi puniki. Simak nggih, alit-alit. Om Swastiastu. Rahajeng semeng Bu Guru taler timpal-timpal makasami, wastan titiang Gita saking kelas 4A, nomor absen 40. Ring rahina puniki titiang jagi nelatarang indik objek wisata Pura Taman Ayun. Pura Taman Ayun puniki magenah ring Jalan Ayodya, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung. Pura Taman Ayun puniki kawangun olih Raja Mengwi sané mapuspata Cokorda Agung Blambangan ring warsa 1334. Pura Taman Ayun niki marupa pura parahyangan sané kaiterin utawi kailehin olih telaga miwah taman sané becik. Gambarnyané sakadi puniki. Pura Taman Ayun puniki akéh karauhin olih para turis domestik taler mancanegara. Ring wewengkon Pura Taman Ayun puniki taler wénten nika museum sané kawastanin Museum Yadnya. Ring museum puniki mamerang sakancan sarana upakara yadnya. Inggih, asapunika sané prasida tlatarin titiang, suksema antuk uratiannyané, sineb titiang antuk paramasanti, Om Santi, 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 Om. Nah, anak-anak, seperti itu ya nanti tata caranya saat kalian menceritakan atau menjelaskan tentang objek wisata yang telah kalian buat dalam bentuk clipping sebelumnya di minggu lalu. Ya, seperti itu. Ingat nanti, salam dulu, terus perkenalan diri dulu. Untuk yang agama lain, mungkin nanti salam Om Swastiastu dan Om Santi Santinya bisa di-skip, dimulainya dengan dari Rahajeng Semeng atau Rahajeng Siangnya saja. Dan nanti di penutupnya cukup ditutup dengan suksema saja. Nah, sampai di sana. Semoga apa yang Ibu jelaskan tadi bisa kalian mengerti dan semoga kalian bisa mengerjakan tugasnya dengan baik. Dan Ibu tunggu tugasnya di WA group, ya. Suksema alit-alit, sineb Ibu antuk paramasanti, Om Santi, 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 Om.